Jotono Sarikaham and audio clear da. Good evening to all of you. Kebo papa ke online. Okay, korok safai garakha. Hai jotono Sarikaham. Good evening to all of you. Mia horong kaisa status rajak tini Facebook live phainai hininai norok jotono saiman na eba saimano to tabukni sini tiprani political abahawa belai tungflalaijak jotono jani party no hambai omio jani party no keplai khanyan bagai jotono khasik laijak khabrum laijak haini bisingobo angbo tini phungni simino belake busy tongmani haipano kogrjakba jora kesabni bisingobo jora makarikha hambai jotono no Hangke ang tini o je live ma phaimani borke mohaise salni satam romuinai Facebook rogo WhatsApp group eba ke YouTube rogo Twitter rogo kabang mano Bubagra ni bagai mazra beri kok samani kok silsawi kok samarogno ang kabang manukha te kabang borokno ano kolok khlaibai kha mo bahai mohai rokno kabang ma kogrok sengkha je borok ang bai phone te kerna borokno mansa ang clarification rani chaitokha tere bodokha baksa borok go buji khana satisfying khana baksa bo angiana hapano lokobus kango tini social media ni bisingti Facebook live ni bisingti abono clear khainan baginai ma phakya tabuk to Buskang ni April ni 8 April lo hangkano sini chongbari nakadi 6 April mon Esther Sunday ni bagini abo lokuro kabangma koima ni baginai election commission abo no date sewinai 6 April to nangka belaina hamka Tuesday kerak sarkayo tini ang clear khainai puilano sanamo songo miyawa ang kaisa video nukha Facebook tibu nukha YouTube tibu nukha te kabangma boro abono share bo khale lekhe tai kabangma bono chajagai bo baksa sekya comments klarke tai bono baksa chajagai angi bo ti prasak bufuru sini ha man phinai dara aboto tam sanai aboto nung ang thansa ke samung khaleke dakte mani mano bukuk Miriam Riang bocini ti pramothani khoroksa adong juk tongmani dahani sasinai taman sasinai bini notei kisa puilan sagrana 2019 jepuro lok sabha election tuinai paile horlaya angyang khasi khabrum khlai tonglai ma jorabo ang bapro Bubagran logio sam khlai tongo tabu bo khlai tongo tai thinango bo khlai thanai abo hai jorabo borok khorok tham bai binamala bai modubala tai bukhuk medium borok khorok tham IPF tini women's group bodolni boirang bodolni borok phainai Bubagran thani koi phekha sung IPF to tongi manlia sung nung baisi himsinai nung je thayo thangbo sung aron thangnai nung congress singe congress Ruben DX Thor ang pulen jotono koina mo sungo comments haimerok ta khlai jadi please angoro kok haimya sana phaya kok nangya sugyak sanani phaya jora karini bichingo jora kariwi clarification senan phayo oro khok sitra rok sawi nung sakno ta sikonudi dofano ta sidradi hambai hengke ajorawo bo phaikya bini sinim kisa degrana bahake bo Bubagra kering phakya Bubagra no bo koi sa phakya bo hai ni Bubagra to khakaham handbag bor khorok tham yasakha tai ajorabo
je mansak bobo sung baksa samung khlaikha samung khlai mani yagulo talsa talnini talthamni yagulo hungkeno September talo khana Bubagra Congress president ni yakari rekha tai membership no yakari phaisuk kha bo akru abo to naru jotono saimano bon yagulo December tal lo hungka sini tipra motha kaisa NGO ni sanamjak kha Bubagra no chairman sanamoi जों सामुं खायलेखे कानो कासुई CAB no कासुई CA no कासुई जों केबेंगै जों बाइग्रेलिर खायलेखे ताई थांनाय बिसिनि मार्च ताबुन है तालो हंकनो लॉकडाउन क्लाय थांका हंकनो जों चालै थांबायखिया ताई थांमोन बिसिङावबो बुबाग्रानि सामुंनार नुखा ताई चिन्तिप्रा मथानि सामुंनार नुखा जों लॉकडाउन नि जराव जों जे मानसा बुबाग्रानि Cuba Mumbai tay sing sak je mansak pari sak sing tipra hastin jot lukurong no tuma tipra sa tuma wansa tuma kasak tuma kufu tuma kosom sing jot tonon sing apro cuba kha kebono bo mohai ni sing sai ni cuba ya je mansak jot tonon cuba kha mairu maikane simi chengi nai kamio ki philnani flight fare train fare bus fare jamung no mungrang puisa jot tonon subakha Bubagra khaka hamni bagai han bagi Bubagra lobjak thang Bubagra ai lob thang ngemia asumsa usagang siminukha miam ni je comments rok bini je Facebook live khai samaro abon tinang kisa thaja thani sawan tai khorcha khorni boron bagi bo sawan hanke mia miriam ni je video naine ang belai kheno kha tong thoyang kha mia hopong thuimalia bini ang o video no mia je live video no horni ekta det ko nai khanang maybe eba kha 12ta 10ta saimila kisa pokha azoro nai khan nai belai khan kha khamka belai khan kha tong thoyang ang sa asuk kha tong thok jaya ang kha hanke Bubagra le Tamo khana kebo bini kongno wa subida nai o talni kongno sasine bo thangna talning simino Bubagra ni thani phainai bo hambai khorang tipra Bangladesh ni lamsogono no buini comments tana diang phai aw hambai hangke ajorawo bo talni tantham nakade asiyana sa talni simino Bubagra ni thani phainai bo ticket san phayo Bubagra Sakha tongradi naisingdi nung temungno ticket manan ni capability tongke nono ticket nai Bubagra Sakha nongni nung ticket no khaka simi samung takhladi dofani bagai samung khladi nini samung kaham hungke nung ahai no ticket ang yanono lukurokse saphainai nini bagai ticket phonano rodi nini saphainai ni Bubagra Sakha bono as usual hage tomong ke narok saimane abisingo sini IPF tbe alliance engmani salni sadam yagulo khano alliance kagi thangka boni yagulo INPTB engkha tai kebangma motha chicken regional party sebai ne chinti pramotha bai marching phaikya borno sing lamsokha boni yagulo khano hai TPF phayuka tipe bo phaiman yagulo salsan yagulo khan borok bo khain kak thangka hangkeno bo phaipiu ka miriam gemu Bubagra Sakha da kon naigana na nono ticket de jaman do nayan hani sairoka bo phayo kanchanpurni bo phayo thango phai thanglai so phaibrum Bubagra bono gari bara ro horo ranglo ri horo bo saw sinan gari ja phaigen ke 2-3 হাজার nango waisa phainani horo Bubagra bono chanan ni nang joton horo bono simia jotonon je phainero no je mansa Bubagra chubabo baksaba naya baksaba sagne rang sebaine phayo hanke bono rekha bono rumani yagulo bini documents tubidi ni Sakha ang short khana sawana bin documents tubukha bin documents nai nemini documents so kebang ma problem tongo tumung no bono ticket dekha hangke bo nomination submit khaigangke scrutiny bo problem ko kanai bini documents so kebang ma no
tamsana bezal tongo ta bini documents kabangma problem tong abas tawa sig laibo sathokle documents no tui problem tongo nge Bubagra o sigang thanayo bono ringkha nung phaigra di doctor doctor borok taku boboranjon chongbai phailekya abon sagang horo phaijak borok phaikyanke bono saka medium ninto hai kisa ni problem tongo nini nono je constitution ni nono je candidate na hanmani aro nono regular ya kubun borno mare sina nini kisa documents problem tongmani bagina kisa kebeng tong bagina kubun borno resinai hanai ge jora to tawasi ya bus kangot to sing temung no taklai edisi chong barla ke te 18 months dead bosor ya golo khon se bidan so tong nang khang non bidan so bon non tiket dimano kabang mani ni panchayat tongo edisi village tongo kabang ma jaga nono sing rimano dai do phani samung tana bagi to tiket man kha simin do phani samung tana mo haito ang mayara ni saka hengke nang tau thangi nai nang feel thangni samung se khlai ni bono rang 50,000 rang ya phar kha botam khalke arang na puru abono photo na kha Bubagra bodo bono mahiro khain semya do photo buna kha budi photo buja kha bo photo bui nai rang no khoi photo bui nai bo thangai tam khalke nogo sogi mai yagulo bo abono photo no social media wo upload khlai te kabang ma Bubagra no kok sil sawi kok mazara beri nai bo mohaike upload khlai dekha bo jefuru ticket mana hanai nai tong thui tong furke bo apur sawo bahasa Miriam ang baithang boy kok saka sineng la bahai nineng amche bahai constitution bo apply adam ang sure apply nai takla ti pramotha 25 ni slai kabang manai sing government do asuk na hin bo saw gemia bini comments nu kha ang maina musung kha bini je furu bono ticket rejai ang man yagolang botam saka temung no ti pramotha kaibani slai seat man kha hankhai bo noyong mo phainai bo suicide khlai theinai phu tai kaibani slai kom man kha hankhai bo wak kotorma ratharei lukorong no charna phu abuni ni sak no opinion nang abo wak da ratharei tong nang thei de tong tamo thang abuni ni sak ni wan sung ang tabo oro sana musuman ke mohaise nang je phurubo nono ticket rena hani ko refurke bolo nang sa apurke bolo nang kaham sawa Bubagra belai bakha kaham belai boro kaham je phur nang apun chubawo je phuru sa ko khnawo je phuru nang ticket malaya hanke no nang tipra motha kaiben se selai kabang se malaya bu sidman galak pho hai pho kotok suicide khlai thine pho abo tamoro nang ticket di bagi simida nang samung khlai ba nang sawo ang sal kedeng ma romine do phan bagi samung khlai ka ang taw sungna musungo tamung khlai ka nang Bubagra ni asuk sacrifice bini samung no nang pogui thanga haida Bubagra 22 23 23rd year romoi je Bruce settlement je kebang de problem no solve khlai kya kebang ma masa ma nang rongno charkha hingin nang khoroksa nang ticket mai ang ma belai bahai khle nang Bubagra no asuk srap sabai no nang pogoi thangai ne nang bono haime sawi man bo ma heb khani ni ang to mokol bai thangnugu nono Bubagra chuba mani salchapon Bubagra nono chuba ya tongya hingin nangke ya phangni simin da ticket man suknai hini ni da nangke political him eba ke tipra mathau nang join khlai aboni kok feel se angnin thai nayo khoroksa cricket team ni captain bo bahai ke tidul ke team keplai ngai abonus bo mansugo sabo kaham sabo bojora bat khainai sabono tini ongkhornai sabono ongkhoriya sabono puila bowling khlainai abo captain wan sunai bele sini captain ka Bubagra nang bo bahai batsman nang bo bahai bowler Bubagra saimano ani mote ba nang ba 15 jona je select khlaite nang ba aro phon extra phon tongane sugiya bele nang ba
opening batsman le ulni koksi nung extra phonse tongnang chugia Tamo si select inye nung sangthanga hyper na Bubagra no puila select khlaikya boni yaglo nunu jakha nini practice koroi nini experience koroi nung thongi si mai hangka Bubagra bono asuk din ma hangra nei ble jotto Sachin phone jora jora ma asugu Dhoni phone jora jora ma asugu cricket team thunani chance man khaino je salbrum no nung Tamo tongnai abo haitong haipato nung in team ni khorja thungnai ngini nung represent khaitong lana ngi nung tamni le kisisa ticket ma yang ba dofani samung ga asudani ni nung sawani years 29 ani year 41 years ang tabuk bo sekango samung ni bisingti tabuk ke Bubagra bising dofani samung khaitong lena ang sagbo tabuk sura ang sagno ticket panai ticket ni opposite hane wasu wan suya ko tebu samung khai jangai tebu sereng jangai tong sini tebu senior thani sini sereng jangai tong ko gabang ma sini experience nangko hengke nung ang gosika nin thani a capability tongi phamano hai hinile nung bahai ke nono thokai kha nono kokpi saka hane nung saima ba tamle nono kokpi saka ba ar ang to nono ticket mai hinnyai remania eba khe nono ticket dilen ni buku muthmani buya nono samung khlaidine rang rohon manseble thangai philo thangnai meeting misil hingge gari nangi mano gari gora chana nangnani thokho abrok mu bagsi nono rang mara horjak ble hingge abon ba nung bahai ke nung asuk bani pogui thanginai Bubagra na asuk tatal khe nung kok silsai saiman kha nung jemia acting khlai nung to belai ke acting kre nung political himya winai nung temung no acting haparo phaigenga nung belai sign khlainai nung belai kuso kanai belai acting kreng afru no rang rohor baibani yagulo nung room ni ongkhori phai rajbari guriu kap khanung ticket maya hanai Bubagra thokai ni o kap man tinini ni khorok sani bagai tipra motha Bubagra kok silja jagai tong tai lukorong bang sana musungu Bubagra no tongnai bini thaino kebo nai harminya tai bo khoroksa team ni captain bo sabno muthngnai sabono tabu batsman karinai abo bo saimano tai ang asuk kok sana musung bini bono tuinai sajana ke boma tong tabu ang phayung omiabo ani live nai tong na bono tibo kok sana musung kisa saya ko gya ang phayung nung bo khata baidi nini bo ang Facebook page ngo share khaje nungkha Bubagra anumati khlake ane Bubagra bo nono kwbang mano help khlake chuba kha ang sio tai nung Bubagra na hamjago ang abo saimano tamkhe ang phayung jora tongo jora maybe nung taklai nono ticket rimalia hai ni nung tipra mothani reason na abo kha ang sajagya ngen nung je 13 years rominai je dofani samung khlaimani gab srap sabani kamai thangu lukorok nai tongo sabo boma hai lukorok jotono phang jotoni selai jeng nai tongnai jotoni selai sinai bujina henge lukoroksi hindi be kaisa koktung janata janardan hne hanbagino khata badi ang phayung nung phapidi tesa nung khakuri samung khlaipedi jorap tong khublei nung bo umor tong kho 13 years kakat rong iman nung sarai ni simino politics join khlakya aw nung sawo kok demani kok naraglia aw gosika do kok demani kok naraglia asingang akong kok guri prima safiro khela world 2011 Jaipur World Cup keplai ngo India del Mumbai da imboran thangpuru afro Dhoni bokchin captain bo afro nukha bo bose number jans bo ongkhonan tongmani bo logi no bini coach rong no team ni leader rong thangsaka ano asiko kare sidi sir
tabuk to phone asa phainai tak baken hi ang tabuk ongkhana nangsinai tamni hinba sini goal tamo sin target tamo sin naharmung tamo sing keplai inghansi team bahke keplai ing abono suban sukdi nung sakni bagai ang century khalaka simeno engnai ang 6 buna nangnai ang 4 buna nangnai ang tabu ukenan abu yablei nana mo nango 6 bu ran khai nangnai tai engko tamne bono uker mana nangnai tam khisin nahan mo kaisano sing team se keplai ing nangnai sin nahan mo tamo sing bubagra no jekhai bo taklai ni op buskangni edisi chong bariwo sing bono keplai khlainai edisi naikol phang asuri bono ojoma sanman sini naharmung baksa boro kebangma sao bubagra ni loge tongnai ro batparmang bono buddir nei ro batparmang do angi phimang khana phonang khana ngin norok bubagra no da hamjak aboron da hamjak timo khorosa haime batsman tongui ni mano khorosa haimya bowler tongui ni mano hai hin nang indian team no naslane abyable nin naharmung nang abo team sing bake keplai ngai abosi an naharmung ke te kaisa sini belaikan sijak nujak bai patal kanna bonti bang sana musungo pulen siminu kha bo pula but boycott ne bo kok awai khlaka sini ha sini naikol phang sini ha sini sason no angka sason hi angka sini ha sini naikol phang no hangke lockdown ni period no bubagra ni thansan mari ringjagma bai ideology no tuinai silong ni tiprakasalo bubagra ni thayo INPT TPF tai tipra okai thambodor kathawine kaisa agreement nglaikha kok lam salaikha je sing buskango sing kathalai samung khralainai kaham kok joton sajaka phaike aran phainai salen sadam samung khalaka hakena bo sal thangmo nukjaukha haina hai agini bini a ideology no je sing but basaya but boykoro thangpio kipili hengka aron bisingo IPFT bai kaboma hai alliance balance nglaikha bokor sokor nglaikha bo kemajak means no baskango phaya media ro nukjak phayang tongkha bonia gola IPFT bai alliance kaglakha hanga thangnai 6 tarik da bajan ke bo khumulung noi auditorium kaisa panda songsakha aro bubagra no bo invite khlaikha boro kaisa natok haike kaisa bo saklai dekha je buskangni edisi ni chongbari o 28 seat o 28 constituency o sing 28 no sing candidate renai ninai bo kogro kha kokri bini tipe bini boto arni ojoma opokhrok one common khechol nei motha taini salo phungo tamunu kha male bo bin ak je kok samani kok deman abono piya Debbarma TPF tangika khadara sawana ke abono ro sawinai bo sabeke je ang tabuk 100% bubagra no support khainai tai bubagra na chubanai ni ama he koglam salaine bubagra be koglam salaimeni bising teinai bo afuru kaiba seat by go siwine thangkatai a salono press meet khlai sin tiprama thaningene sing 17 candidate ni mung sing sakla lekha including TPF ni borok botongo aro at 17 seat declare khaitani TPF ni borok no khobuino 17 seat sakla khatai baki tei tongmani bokoso teni salo abo sakla janga tongmani pakya kaham kok nge thangka jotono lukoro bo hamjaka TPF bai Debbarma tha kathalai taklai ni chongbari o samung khani ni jotono lukoro khatong khajang lakya hain hai asomsa taini phungo bubagra na call khai phai sapakya
जों गायबाय जों satisfied या जोंनो गायसि मारनाय 10 seats जोंनो मारनाय नै बुबाग्रा न फाइ साबायखा बुबाग्रा सागोन नायदि पाताल ताब तो बेबा सेट इन थांबाय क्या नों ममिया सय थांका नों ममिया सयजाक जोंखबा तीन ताम नि बागैले आसमसा नों हाके कक साबाय फिउका अलरेडी जों आयन पिटिनो काइबा ननो काइबा रेखा काइबा नै जों बेबा सीट सेट खालायबाय बिखा आ 10 ता सीट सानथानि ब बिनि सिलेक्टेड दङ जे सदरम तेमते अ सीट नम्बर ना अ सीट नम्बर अ सीट नम्बर नै गे बुबाग्रा सागा नायदि पाताल जेरना तामो तांनं न रेखा ngataw जों ताव गोप्लाय ना सकक जे मान ओंखा जों ताव सामु खालने सकक ब्लेके जे बरनो चंगि पाइखा ताइ ननो बां काइबा रेखा नों तो आगि जे बुबाग्रा को याब खान कक से टीपीएफ तो आगि बुट बास एसी कक के ताव बुट बास नाय हनि सामबाय काइबा सीट मानफोर जा आंखे एनाफ उंजाक ब्ले नों तो बुबाग्रा ना से सुबाना फाइबले नरक साक साक एमडीसी एबा ईएम साना बागि फाइमेनिया ब्ले नरक तो अनकंडीशनली बुबाग्रा न जे खाइबो कप्लाय खलाय नाय निनि सपोर्टर बुबाग्रा न बुट नाय हनि से नों तो फाइमेन के बाय पाताल ताम नि बागले नों ते 10 ता सीट सानफिका 10 ता सीट माया हनै नाय थाङै आ सालानो हालो हाइन हाय बरक किब्रि थाङै रसाय तलां पाइ बिखा रसाय तलां हिताम खायनाय बुबाग्रा तो हाइन हाय वाना मामा क्लाय थामका गो जे बनो काइबा रजाक बानी आ सीट न तेसा सिनि बिसिंगो रिफिउका मारो लाइफिउका हंके ताबो आं सानाय माखे जत्तनो मीडिया बसकांगो कैमरा ने बसकांगो हंके जुदा मखां कैमरा ऑफ थांके कैमरा नरजागै थांखे न जुदा मखां थांगो आमा हाय लीडर गोबां मा दंगो सिनि बिसिंगो आ लयनो जों आ तमुनो मा सोलायनाय हायाके जों कक बाय सिमि जों थांजा होनलायो उनकलगो हंके 10 बुइनिदा फरक केटाय तामै मोनयो ताबो गोबां मा फरक जों किसिं जों साजा ताबो नुखाय यां गामि तामो हंके जों किसिं जोंनो बुलायो रिफ्रेलायो नक सकसावो फाल नक सकसावो साबनि नक खाम जिनि बरकनि साबो सकसा जिनि बरक साबो बुजाक जिनि बरक साबो बुलाय जिनि बरक यां बुइनदा फांके अंकलगो तंगै केटाय तामै मोन्यो आनि कखे अबसे जेमानि तो ओंनि थांका जे मिडियाम रियां हाय बरक गोबां मा न तंनाय बाक्साबो नुकजा फायाखोना आबाहाय बरनो आं रागदामा खलाय कक सानानि मुसुंगु नों होस ओंदि नों आसुक सार्थफर आसुक मिर्जाफरता ओंदि टिकेट माय हने स्राब साबायनो निने आगि जे सुबा जामार पगिनाय दफानि सामुं खायना अंखर फायमाना पगिनाय नों बा सिजागै दं खाबले नों जे रांनि बागै सीटनि बागै दफानो हामजो हने बुखौबाय सिमे कक सावै फायनाय नों दा बुबाग्रा न ताताल हने कक सा नों हाय ताताल बरिताय केवट तन निनि तमुं सामुं बुजतन साव गोबां मा निनि बो रिपोर्ट दं हायपनो जों केबुनि पर्सनल लाइफ केबुनि गनो जों इंटरफेयर खालिया पलिटिकल्स बैकग्राउंड जुदा पर्सनल बैकग्राउंड आबो जुदा आवो बाय जों गदालिया हाइन बागिनो कइनाय जे ताबो बुखुक मीडियानि बागै बुबाग्रा न कक सिलसाय तंना नाम कइ सानना मुसुंगो कुबुइनो सियावइना आहायनो सिनि बुबाग्रा न माजाराता बेदि ककता सिलसादि बिसिङाव गोबां मा कक दङ आव जत कक साजागनाया सागासिम सिनजा कक रक दङ सिनि बुबाग्रा बबेलायनो बखा काहाम बरक काहाम दफाननि बागै हपुं सापुं वान सुगै दङ ताई सिनि एडिसिव गोबां मानो मानथाय सकताय जों तुबुजांनाय दङ आबरनो से बाहायखे बुबाग्रानि बिसिंतै जों एडिसिनो कराक खलायनाय जों कुन्दिरि खावै नारगिमान आबसिन नाहार मुंना नांनाय मिडियाम रियां हाय खरकसा कबर आदलां सादलां बरकनि कक बाय दफानो जे हामजाक दंनाय जे
tipra mathani ideology na hamjak tongnai de Bubagra na hamjak tongnai no kha udru mudru wngthai kwrwi tabo Bubagra agini haino kaham tai bwkha kaham bwkha maya ganang no tongkho bo kebo bai kebo no bo kha swbaya kebo no bo chikon khain thangya Tamo khe kaisa match thungtani kaisa khela thungtani bahai ke kwplai khainang bahai ke ang team kwplai eng phaina a na hathani kebo khorosa khuruksu kha saya angi mano bwkha tongthokjaya angi mano abo bai sing kha theitai kri hai hini nung nini mothano yakari thangthai kri mothawano tongdi tebo se samung khlai phungdi bwskango tebo nini bagui kaham opportunity phainai jora oro thak tongya jora tebo phainai jora kaham phainai ticket maya angmani bai nung kha bai thai kri tai bukhuk medium na haina haima sapiro nung dakti dodoro Bubagra no nakar sandi nini okok samar belaino chaya nung mohai ke Bubagra no kok fil nakhari mano pheba bo jotono hamjago jotono bini bwsa henbagui bo kebono saya bo kebono sau sagla abo sungse busi mana thai ang busi bagui no ang tongi manliya nugui tongman bagui no ang bini kok fil nan bagui mas phakya saya kok sajamar tongkha nakardi bwskango tebo samung tongkho sin dophan bagui samung khlaijaknai kwbangma ang joto kha kosong tongnai joto kha kaham kwbangma doctors engineer teachers tongo mohai employee association tongo nini gamio samung tangjanai joto no waisa thopuru wan suginai di sini bosongni kokno sini laibu mane kokno sini tabu angui tongman kokro no wan suginai di wan sungmani yagolo nung kisisa jora Bubagra ni bagai kisa wasukdi hengkana saimano bobo kaham bobo hamia serai nung sak no amjogi naidi kebono amjogna nangya nung sak no saimanai ang hai koinai bwskango chongbari ADC election sing kising kebo bai tawaladi bulai soglai tangladi please ang koinai musungo election pai thangman yagolo hai sing kathawinai sing hati habo ma thanglainai gamio ma tonglainai saksakni je jar chajakmani party tongwini manu hai hini kebo no nung phan bai nung segi narani ta saitokdi ang lokoro no obon koina musungo walai surai kri kheseng bwskangni o chongbari no o election seng kaham kurang sarai ke paire lenatai buni bwskango buni mokolo seng tipra sadopa borok dopa seng kusung o hanos seng tiduli phainero o hanos naikole phainero chini bosongno seng tebo kusuko tisalene norok nibo sajane wansum kaham tongko sadi haimeno khibidi seng kaham no yasaknai obviously ane haime tongko ane haimeno bang khibnai tipra mathani haime tongko seng tipra mathani haimeno seng khibna nanai tai seng kaham no accept khainai joto no kathai nai tongna nungthang ang joto party no koina musungo joto lokoro no seng bisi 70 years laine seng o politics be thangjak sukha phaide seng tabu taklaini o chongbari no seng kubun laithan election hake wansu juda khesing kesa wansu gui sini kamai thangjak sini sengno tiduli phaine hapang sengno naikoli tubuna sini bosong sini Bubagra na bosong no waisa seng sini edisin asuk thayo seng asugi nalenu asugi bahai ke bo kusung sini bosongno tidil phanai tabuk tewisa ADC hapang phai boba haike bo sini bosongno tidil sing bono waisa jora ri nalenu asuk saino tinini oani jora kisa lai phaimano ang orono moson sinai jotono haina hai tewisa ani khani hamjama tai chiba ya phari ang khulmu ya phari tinini o life no ang orono mathaka jotono hambai khulumbai